Helo, Esyllt nes Roberts dwi. Dwi'n byw yn y Gaiman, ond dwi'n dod yn wreiddiol o'r ffôr yng ngogledd Cymru. Dwi'n byw yma yn y Gaiman ers y flwyddyn 2004. Ydw, dwi'n byw yma ers 16 o flynyddoedd, neu 1 mlynedd ar 15. Gwnes I aros yma achos gwnes I briodi. Priodais I Christian, a rwan mae ganddon ni 2 o blant, Mabon ac Idris. Y peth gorau am yr Ariannin ydy y tywydd braf efallai, dydy hi ddim yn bwrw glaw. Y peth dwi'n golli fwyaf ydy y glaw yng Nghymru, achos mae Cymru yn wyrdd iawn achos y glaw. Hoffwn I yrru cyfarchion Nadolig at fy nheulu I gyd a fy ffrindiau draw yng Nghymru. Hwyl fawr!